Ket. Leo skrivet gant Mireille Dalancey. Hiriou ya ewen d'ar skol evit ar wech kenta. Yes da velet pli just tre eo ar skol, al ar mammig dezhañ. Gwelet a rez, a ze e ma ar c'hlas. A gomman e stagi da vantel, ro da vantel din. Ket, al ar ewen. Demat, al ar skolaerez, a neuze. Teo, ewen? Ket, al avar ewen. Aranta, al ar mamm. Befur ta. Bremaik teuin da gerad ar anot. Ro ar pog din. Ket, al ar ewen. Ar vestre skol a lak ewen da zon er c'hlas. Bugale, setu amañ ewen. Diskouezet vo ar c'hlas dit ewen? Ket, al avar ewen. Gouzout a rez c'hoari miltam? A c'houlenn aouena. Ket, al ar ewen. Me gav din e oar ket lavaret ya? Al ar aouena, nec'het. Souezet e vefen, al ar gwen. Gortoz un tamm da velet. Sel, ewen, ma madig divezañ. Te po anezhañ? Ket, al avar ewen. Deuit ta, da velet. Ewen ne gav kemat madigou. Madigou? Pelec'h ta? War an dolig amañ. Moa lakaet unan, me aet eo kuit. Lardiomp, ewen, ganit ema. Ket, al ar ewen. Ganit te ema neuze kaou. Ket, ganit te kemañ? Ket, ganit te ar sur? Ket, divin Adel, petra zo ganin a dra ma rein al ar vestre skol. Madigou evit an holl. Astit buanta, erru eo ar mammou. Mamm ewen zo en em gavet da genta. Ewen, amañ. Ewen avat, neus gwelet mann ebet. Aranta ewen, neus eus ket? Hag an holl asamblez? Nan!